Beitu eki nakyo nikirya. Sky! Sky! Toora toora ekiburangiti ekyo okigarureyo nakyo ka naakyetaho ka kyaba eky'okundya. Toora! Kigarureyo ekiburangiti eki. Ori ota? Tura kigarureyo. Haza mwije mbagambire. Mwije mbagambire hoona shi enjara ka yaaba enjara. Tata na Brenda. Omuntu ka ataroyo. Hee! Brenda shi we tiwaaha? Omuntu kuhika naakubura ekyokurya. Eh, obuhunga bwaijo bwahesa esande nibwo bariyo nibanywa. Reeta nanye tureebe. Reeta tureebe. Reeta hanu. Kandi obwe nanye nyine enjara. Mbe murekye mune. Niinyija kugira emirungi mutafayo. Enjara yaaba yarugiremu nitwija kukora ebi. Hati eki naanyenda kubagambira n'eki, esente zibuzire kwonka obu zibuzire hoona tizibuzireyo. Hati tuze kuhinga emizi. Tuze kuhinga emizi. Ngu tuze kuhinga emizi. Twite omwishiki we. Uwo mwishiki we. Tugambire weza taata. Esente oku ziriyo. Mbwenu naanye nagu twetereeze. Ohuriire? Mujware mweboneze, naanye naaza kugira oku naayekoraho. Naanye ngyende njwire. Hoona twagyenda turi bashatu twena nihabura owaakwasa. Nooha orankunda shi waareeba ngu ndiita? Mundeetere reka tugyende mumpeereze aha busikaati bwanyu obwe turondarondere n'aha bintu biri ebimukwesiga aga maisho. Hariho muronde n'eshagama eri eyimukukira kweteeka aga minwa. Oba oyeshara aha kuguru reero tuteeke aha minwa. Kwonka tumurahuka tukagyenda, nkamwakyerererwa, nyowe naabasiga. Murahuke naimwe tugyende eshaaha zaagyenda. Nyowe naakubasiga omu mwaza omu kwemoora. Yo tata rahuka. Tugyende tugyende. Ako ka tata niiwe reka kuguma nootuswaza ati yo noha arakukunda reeba enkaito zozwi tata garuka omu nzu ojware Enkaito ojware zitye- za zindi ziriya ezitukuteizana Enkaito turyegye nungi. Haza gyo nimbi neeyemeza kuba ngu ori omushaija. Nebaga toreegi ati egyo baga yakukira manya toreegi toreegi Mushaija mwe. hati kuri niwe watukiza oburungi osema kuba aine ebirungi Nyowe okajwara ezindi nkaito. Kwonka taata tibaramutwara. Noomanya nibabaasa n'okututsiga aha muhanda itwe. Eki ekibaga eki yateeta akaana yaatsigamu na kyona. Basi ainemu. Taata tokureeba hati oku waaba omuntu. Hati reero Kakutereeza. ninza kuba ningyenda. Hati ebi nahika nahikayo ninza kutandika nta. Nawe nogyenda noyemora noyemora nocunda akabina nobukakuba katari ati. Katureebe. Yee no Rero- nokabugura oti. Ninza kuba nimbagambira nti. Yee. Yee noyemora. Reka niryo ebi. Iwe taata nokwemora nibyokwemora. Cunda ekibunu. Cunda ekibunu. Kashitakuzaho. Cunda. Yee. Aswire akamanya ohindure. Ohindureho mbwenu ogye. Akanamba kawe. Tata nokuturemesa sente. Tata niyo ninakwewa Haza tikwenda abaana bokundagiira. Nanisaba akanamba kawe. Nanisaba akanamba kawe. Aha, tokureba hati wawiza. Sente twazigamu manya. Tugyende n'okuzironda kifuba Iwe abaana kikuru mwe. papaza papaza itwe nitwe turakurondera akatare. Papaza. Naryo kanirurusya. Ye, iwe ko iwe ko kukora byari kuwa. Wasiiba gye sebo? Sebo oriyo? Wasiiba gye? Toine nshonga? Bambe. Muri mwaza kucakara? Gamba ki? Banze mwize turebe. Ira turebe. Gogo. Oriyo bambe. Ntabwo bose ninkunda bikinyobwa ninkunda abakazi. Come on. Tokumureba oku. Kabanze gyendera muhoda bubakye banze gyendera ekikuba ninkimanya nimwe. Simu. Kokusiima mwana oronda mukuba wayenda. Koko nawe yatari kubi. Babarekire. Nimwe mundekye. Babakye konka kantaka bachenjere. Ninye kwesariramu. Twe tinye kwesariramu. Wiza. Wiza niyo orikweshara. Iwe. Ninkunda obwishiki. Ne wakiba turebe. Ne wakiba. Ai mama sweet. Toine nshonga? Nibakwetwa. Nyowe. Nibanyeta. Tangwima timwine love. Nayefunira ogwaine love. Bakwate n'omuhanda bagyenda. Nibakwetwa. Nyowe. Noogira ngu ku arashanga aine ekyaha naaza kukora nyowe nimugahurira tata nibamutemaho yagabwa yatuhiza tugyende yagabwa yatuhiza yamaawe Wakasiira akageterera yange. Tinkumanya. Tumwegyesa arikanga Konka byo yabikwata tinkumanya yamaawe nibenda nk'okumutema amaraka yagabwa yatuhiza reka agyende Itwe reka tugyende. Konka naaza kuretayo akasente okwo kweri tibaramukwata bayanga kwihamu iwe nanye twakireeba eibondo riri nkery'abafumu kandi abafumu nibo baine sente kubi kubi. Kugira ngu obuzireho na ndiine. Ako kareke niiwe ako. Alo? Alo? Eh. Eh. Nkakugambira ngu niinyenda esente zangye tinkora eby'okuza kuumanyamanyira. Niinyenda esente zangye, esente ezi nyeguriire eshaho z'ebicoori nkazikwata nkaziteeka okwo nooza kugaruka kuzinyega. Niinyenda esente zangye nyowe tinkwenda ebintu by'okuza kuguma kuumanyamanyira. Nkakugambira ngu nyowe esente zangye mazima esente ezi nyeguriire ebicoori nooza kuza kungambiragambira otyo? Hi! Na hati haine ahi naaba ndi reka nyije, nyowe reka nyije. Sky. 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 Wangi. Reka akatebo kampeera. Sky. Nomabura okagyenda wa Sky kuri. Ai baba. Nomabura kuwabe wampa okachewe na kananyumirwa nanyumirwa ati najya mama. Ogoka. Ndoreba tata swarumu. Bwana Sky ninkukunda oba ninze nkutware omu honeymoon nze nkutware omu honeymoon weena tucakare tudigide tuze aha beach eh. Sky ndoma ninza kwiza kukugurira motoka. Ninda kwiza kukugurira motoka. Nk'oku nkwenda emotoka. Ninda kwiza kukugurira motoka. Nakugurira motoka. What's tata? One tata. One tata. Tata nimuninyisa. Araifuga mwana watakuteza. Ukanteza. One tata. Sky yakukunda noreka wakunditisa. Mokwe. Mokwe. One tata. Yeah. Iwe Sky n'otubunu. One tata. Kabaho. Obu yakukutingira he. Tata. Sky. Kandi Sky okumireka. Iwe Sky. Kwenda n'omugwijo ndebe. Muzoze kukinga enjubu ogumire. Tingumenetire kwata yokasasuro y'ebitookye. One tata. Embuga yoona niiwe wagitimbagura oti. Hapana tata. Tukazakasiba kakugirukangamu. Tata. Tata we. Tata. De de manya bwe kitakuleta abakozi bakabanza ba. Abakozi toruhwaha. Reka mba reka mba. De de tata tukureba imyaka yona yo enansire yona ya yashakamba hati mwana wawe kuja kutayara tukushanga enanze gye. Eh obyiheho. Obyiheho niyo mirimo yanyu kabishiki. Eh Kuko tata ntwenda abakozi. mwene uko urikwereba bati. Nkwereke. Reka mbanze nyara aha reka mbanze nyara. Renji. Noenda kunsuburura zipu. Uyu mwana we niki? Kanompa mukaguma nondinguruza omu rubaju nonda kureba ebyakuze iyo kyana. Twarakuze. Eka ariya yisire egi. Eki waaba nookimanya iyi niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyi. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Mukyala. Reka mbanze nze momo rero ujye tugende. Kare. Mwesha abandi kandi bazikozesa bazikosa bakabara kutushashura. Kare mwana. Eh. Konka mwana orakukema. Haza hati nitwe twagume tuzekozeseza. Eh. Eh mbwenu ogyezeho munonga kugira ngu twaziizuza aha twarugaho twatimba ahandi. Manya ekiro obwire nanyenda kubi mwana. Mukyala Wangye mwana. ensonga kazaguma. Niziguma. Oba n'ebikomando bikujyaga. Mwami nansigaho nyowe ntiine ekyokurya omu nju reero oza kurya ebikomando. Nooza kuntebeza ku oruge. Onondore ekyokwehatuuza. Haza orahuke noomanya guriya omuryango ogundi nanka egizire ekishuruzo kibuzire. Eh. Dawa noza muze muna aha kurekura. Kare mwana. Haza mwamba oguma aho. Nanye ngume mfutekyerize shi? Eh. Ah. Twine kugyenda. Gira gira. Masweko! Masweko! Nohogwe. Kandi mpa piki nzigambire okusoguza epiki zikuru. Ni shilingi 10 ni shilingi 10. Eh, asi Masweko. Ni shilingi 10 wano ndakuza muri. Osweko ogamba ki bantu? Ndiyo. Ah nangwa okaswera omukazi Ni murungi. life shi. Ah karo. Omagara shi. Yawe baba okaswera omukazi Yemwe murungi. yaaba Mr Life kabaka Ni life ni life. Yemwe Ruhanga ensi kanereeta yakwihahi Yarugaho yija nakwe muberire nakwe. mwana Ayaha. Niba waswera sky. Ninye mwine bambi. Makande muri omukahiri ibintu nomujya muto nomuhirita namuhita nakaguza. n'obuteeka Ono shembaga yabiire aha za buri kimwe kyona kikakorwa obugyenyi tukabureeta omu motoka ezi z'amaani za karakita tizo zatureesire aha. Konka nabwo sky ko muswere nkamusabe mundu ekika kigumi ya nyuma ho n'omukazi angumisa. Ah. Akanyuma sky. Konka tibyo byabindesire. Enanka Kikiranshonga kikiranshonga. ntambwize ebigye nabura natamu. Natama kandi bazize nkunoga baroni. Kafuna zanyu kaburizo nanyenda. Akasente ko ninkagaba akasente. Akasente tukagabanyeho n'omukyara nitukagaba. Nanyenda nanyenda zingahi nanyenda miliyoni kandi minisita navuga ko motoka ekungana ki nkeya miliyoni 6 Ni babishoboye. 6. Nanyenda nangwa nyo Kaga za 8. nangwa nyo ba minisita bagume bana. Shoborora omushaija we. kawaba wokusheka warya amashita g'ente mabisi yemwe Ruhanga Shoborora ekyo ekiriho. Manya ekikugyenda omu maisho. Nayenda kugura nanye emotoka ekukurata nkeya minisita kugira ngu yaguma yarabo nanye. Mushaija we. ezo sente zona n'okuzibasiwara Mr Life Esente nonda kuziha nkahiwe. Mbwenu hati ngambira akasente akahi. Mbwenu shi iwe esente ezi washaba. Miliyoni 3 nizo. N'omwangye omu compound tizirimu kankugambira amazima nyowe kafuna inte ningaba kangambira amazima. Nintandikira omuri ningaba esente nyingi nyingi munonga obungi aha nintandikira omu mitwaro ma sente niwe. 40 30 5. Ninkuha esente niiwe osiima. Okora bizinesi ei orikwenda. Waaba noyenda waaba noyenda nk'okutandikaho bizinesi y'okushuubura nk'obutwa, kushuubura nkaki, bizinesi nk'ezo ezikugyenda omu maisho obwire obu. Niiwe noogitandikaho. Sente noozitwara. Kandi nabwe nimba niinyenda ekintu eki oransingire. Noreeta nka mukazi wawe omubamba aha tutukuhereza kafu. Ah, nyowe niinyenda eitaka. Mutware sande mutware 3 nzikuwana mutware 3. Nayima ninza kwevuga ati mutware 3. Okutyaza mu bya sente mukyara tujye. Sande mutware mazima life tokwenda Nozitwara. sente. Nakurebera obutokwenda sente mazima. Ati kanu bajya niyo kaniyo gaba sente kanu bamaho niyo gaba sente. Sana wareba obutasiba kikaba kyange. Kikaba nikyo otasiiba. Aha! Reka nkugambire. Ninkuha emitwaro 3. Osingira hiika ezi. Hiika 2. Nikwe basiyo kandi burijo kanikwe tukora. Hiika 2 niyo misiri 6. Ozimpereza nyowe hasigara kuhereza ekintu niwe gyenda otandikiraho. Kandi kimanyisa ki? Hiika 2 nikimanyisa ki? Hiika 2 nizo misiri 6. Ndunde. Ninga shi ndunde 6. Ndunde nikimanyisa ki? Ndunde nizo hafi 12. Mbwenu nogyenda oronda hafi 12. Okyeza kuzibona. Nyowe nyija nkureeba. Hasigara nkuha sente. Hiika. Ndundi hiika 2 nizo zirimu ndunde zingahi? 6. Endunde 6. Nizo hafi 12. Noteke hafi 12. Hafi 12 iwe ngambira. Tikyo ekyo mukyara? Hafi 12 zoka. 12 hafi 12. Hafi 12 kuha emitwaro yawe 3. Ningata 3 bu 3. Ngambira amanya ryabwira wacwa muki? Akona kata. Akona kata. Hafi 12. 12. Tugende. Ati size. Sente zona. Ojja kya sente obu? Nyoka nashabarwa Hafi kwerarikira. Hafi 12 nimupa sente. Ati nomanyisa nkore. Nje ati tingumanya. Mwakwize mukamwazireba. Nyowe wangambira ninyija ewawe mpikayo. Ati Nija zireba. Sente oize nazo na hafu. Hafu n'okusanga omuka. Hafi. Kare. Ati naza kwirukange. Sange na nokuza nozireba hafi 12. Sancho. Sente oize nazo. Kota zina oziteka asumu yange. Ninyija nazo sente ninyija nazo. Ati reka manze nyirukange. Kamanze nyirukange. Nanke. Ati. Ati reka reka nyirukange. Wache reka nyirukange. No, hafi 12 no gusa. Kare. Hafi 12. n'ibiri. Kare. Hafi 12. Kare. Hafi 12. Konka mbwenu Mister Life. Hafi 12 nizo zamuteeza omutwe batyoya. Saba Mister Life. Aba wa Mister Life we. Kandi katwahikira. Oriya ninga Nangwa nanye ndiho. Ni mashweko. Ninye buzima. Sente mani izaniyirukanga. Eh. Ah, zo hafu naziterere. Kama nzi turebe. Nze mboreke. Eh. Tora turebe akatebe mbaha akatebe. Sitama, mashweko sitama. Ah, reka banza sitama omukazi, banza sitama omukazi sitama. Abakazi nabo Mwamire banza. kaweza ninye nawe. Manya hati kumanya ngu ebintu bikaterera. Iwe. Iwe. Sente z'omwazireta. Kumanya ngu ebintu bikaterera. Eh, sitama turebe. Akatebe nibwo kotakatiire hati tukahindura aha mbeera. Ai mwami wanyita. Mwami wanyita. Konka sente ni nungi. Mpora mpora mpora. Sente nungi. ni- Eh, hati iwe twereke ekyakituresire. Eh, ah. N'akantu kari simple. Afu nanazi. N'okwife ninkahi? Mwami ori munopenda. Eh? Sente mbanze. Aye ndashika nikagikuhereza tutaka nabwo twatukora sondijo. Maswe. Sente mbanze muzimpa kuba hafu ni nzina. Sente ziriho tubanze tugyende tureebe. Ekyabari mwenda kureeba hafu. Eh, rero zitwerekere turebe ahi ziri. Rero hasigara kuhereza sente. Omushirira yampenda ekibere baraha. Aha, enda niyo ninkora so wa kabiri. Omukazi wa- omukazi wangye katano kajya Tinkukitiina nyowe. omukazi wangye. Tinkukitiina ekyo. Zirete iwe zirete. Sente konka mwazireta. Ego. Hafu zuro ziwanga. Iwe zirete. Ah, Omushija na hafu. Ih marhanga. Na hafu na heji. Na hafu na heji konka. Konka Omukazi wangye. Omukazi wangye ine zine zabishe. Shwere manzi. Mr. Life. Egyo niyo hafi eyitwatugamba. Asti heji. Emitwaro ashatu mwagireta. Hafu 12 hati nashitebo. Konka Mr. Life kusoma kyafu niyo nuza gumana ukwata nuza gumana. Ah, Mr. Life twakugira ngu nitwenda hafu y'itaka. Twenda hafu y'okujwara. Oza kukyebeza ogwo omutwe gwawe tuguteriire. Aro Sky. Ori omuka? Eh, nandiyo ninyiza. Oriyo? Eh. Eh, ariko ukagira ngu wanoze noraba kuriya wanoraba karutindo. Ah, konka nabwe ntindo so wanyu nimbizo maro ndabe nkenda kugwa. Eh, no nabe neyo kwe naenda kugwa. Eh, kare kanyize turebe kare kare ebyo nza kumana amakukoko. Konka nimangwe emboga nikurya nimputire kimwe. Egyo enzura yona nimanya nza kukyema. Katahona. Ta. Wanywa mirimite. Nabwika nubwemera nokate hasi kakanywe kona overdose. Yeah, mani ndangire mingi. Sky. Eh, bye honey. Bye. Eh, sweetheart, wija shaaha zingahi? Enjura yoona naatagumira aho kuhurikiza ore. Kera yoona eri ahaiguru ngu waawa. Ah, ogu yaaba ari omunyabuzaare yaaba arimu nangambira eby'omuka. Asha obutangambi obutateeza koni. Yemwe! Waaba ki? Noshaba abaana amazima kumariraho obuhunga bakaza kuza kunyihisayo akahansi. Mazima ga Ruhanga nikyo kibarekire aha. Abaishiki abandi boona aha kyaro bashwirwe baremiire aho. Noshaba abaana mbakorere ki? Eki naaza kukora reka mbatambatambuze eka aha ndiijo aharaabe harimu nk'omutsigazi nimugambira nti atirisiti byaremire ninkuha omwe reero nkongyeza ondiijo hoona naho aho naayanga nkabanza mbeete mbagambire oraayanga nimuhenda amaguru we sikayi we sikayi okagwa omu nju sikayi Wangi taata! Murugeyo! Murugeyo! Wangi taata! Kuza aha mukaza kunkombera esafuriya. Obwe mbaire mbagambiire nga ngu hakire okomba esafuriya. Wangi taata! Gambira akamuna kawe kaije. Yarimu nayozya ebintu. Mugambire aije. Brenda! Wangi! Taata nakweta. Ndi aha nababonera ekintu ky'amaani. Mwaza kukira. Iwe kiragiwe. Brenda tata nakweta. Nindeeba nza kuhendera amaguru omu nju. Bakareeba otunwa n'otu tunwa tw'embuzi. Hati baana mwe, niki ekibazibiire kushwerwa? Tata abashaija babuzire. Ninga timunuzire. Nga tata. Mbwenu amazima taata ekyesigo kitukwetera buri kasheshe buri kasheshe ihangwe n'omumwazi taata abashaija babuzire ninsiiba hariya aha murinda gwa Rwakibikindi kwonka abashaija babuzire mazima arikwija nandeebaho oburabaho hoona taata nyowe nkoreki taata nyowe abashaija babuzire ka nyowe tinkyenda eby'okushwerwa taata tinkyenda eby'okushwerwa. Hoona shi ngyerizeho kubasiiga amakara ngu mubakakunda akabiri kakwiragura byarema. Naahondahonda amatafaari naabasiiga ngu nibenda abakutukura byarema. Mbwenu hati imwe mbasiiga eki naabasiiga akashenda ati obundi mukaayera nabwo byarema. Taata nyowe tinkwenda kushwerwa. Abashaija boona tibakunyenda. Tibakukwenda? Yego taata. Obwa hati nibaza kukwenda huumura. Mutaahe omu nju ondeetereho aho enkaito zangye zijware reero naimwe mwebonese muteekeyo amabeere muteekeyo n'ebibunu. Kandi taata tuze nkahi? Ohurire hunama! Oteekeyo amabeere oteekeyo n'ebibunu ohurire? Reero oreete n'omuguha, ondeetere n'omuguha. Byaki? Iwe irooko! Amabeere tugiiheyo. Ah, irooko mwongyere amabeere nigo gareetire mwadiba. Kwonka taata nyowe tinkuswera. Nakibuno oyongyere iwe! Iwe Sky! Wangi. Obwo obuguru tinkubwenda oronde oku oraagire. Oyongyere aha buguru. Aba Nyowe taata tinkwenda Aha! Ndakukiza ndakukiza. Beitu ezo nkizijwara ninga nkazikira. Nkizijwara ezi ninga enkaito nkazikira ezi. Ningyenderaho. Kamutakurahuka mure. Twiza taata. Ee murahuke. Manya murahuke. Rahuka shuka. Eh, Sky, ninga ndetere enkaito zangye ez'okukira kweshungashungiramu. Tata ziiha. Ndakushusha ezi ezangye ezikutukura ezo. Ezo ezindikuba ezitariije kunteera ahansi. Ezindikugyenda ninkotsimbikiriza obundi nkareeba hare. Ndakukiza ndakukiza. Ezi ezi tiziriija kubonera. Oh, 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 oh. Sikaaya enkaito tingizihikamu. Eh, na na na. Oh no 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 no. Na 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 na. Yirahiwe. Tata notutayo. Nimbata hino ojja muno guma. Orutoki murwire mwaruhezaho yirira kunu. Tata notuteka nkahi. Mwemerera, mwemerera. Mwemerera. Nyo tata timwana. Mutuza nkahi tinimanya. Shuk shuk shuk. Shuk shuk shuk. Yo. Wiroka boshoni bakabakundi. Shuk shuk shuk. Look look. Asa twaguma twahika bosho mugume mugire nk'umuntu uzire. Shuk shuk shuk. Mugume mugire nk'umuntu uzire ba tata. Shuk shuk. Eh konye kuntu musa kwenda. Eh nibaza kushwera humura. Shuk shuk shuk. Wiroko wiroko. Shuk shuk. Jamu. Okuyona kitwaro gahona bosho bona tubakubenda. Mwijyaho muri musibe ndumuteza n'umushana kwa bushu. Wiroko. Wiroko tugende. Tata nyo naruha. Ah, eh, omwosho iwe omusigazi iwe wasibota Nasibaje bantu. oriyo sebo amagara toine nshonga Ruhanga mwamukize nka ruhanga manya okwo nani nintamba ninshoroza emitwizo emitwizo. Eh, Nindeeba. rero emitwizo hariho na neegi Ati Ruhanga aine kukwata entama zakakwaki Eh, akazifaho eh. mukasaba mukasaba munonga kasiima ekizibu eki wakireba rero entama zeye mbwenu kabire jyaho yagira ngu nzitoze kunu ngu hariho omuntu omwe wundi abagane mbwenu entama zo zatunga omugisha ezi hati omwosho ekiriho abishaba borikureeba ogwo aine emyaka 35 ogwe ogwo ogwo orikumukwata aine boka ashatu sibo n'eshatu bakora ki barekire nkugambira aine 34 Bati reka mbasabe barekire barekire Reka mbasabe reka mbanze mbasabe kushaba barekire kugambira icyo icyo kandi okuheta okubashaba okubashaba kandi nicyo cyatureta hati ogwo orikureba ogwo nyenzire ngu aine sitani zimuteganisa barekire nyenzire ngu oine omukazi oine omukazi baboke mbasabire nosa ainemu ekyaha Okay. ayi mukama Apana reka naranga omukazi tomwine mbwenu nyenzire ngu nkuhereze omukazi niiwe osiime ninza kuhaho ogwo ninza kuhaho ogwo nsiimire nimbatwara kandi nabwe nde iwe sebo nabwe wa, wa ninkuherezaho omwe sigaza omwe kandi nabwe kyaguma kitagizire ninkuhaho omwe ondiijo mukongeza mbwenu sebo wakutwaraho oha ninga nkongeza ondiijo sebo sebo wakutwara manya wowe omutwire hariho n'ebintu ebi narinyenda ngu nkuhereze by'okutandikiraho amaka Ah, ah, aka n'akarega wakareba Ah. najwara bushatu bushatu kwonka nanagira ngu nkutandikiseho na kamwe mbwenu waza kutwaraho sebo noza kundetera obuzibu aba bikya binasangira aha street nkabyama nabo kasanga batanuzire nibo kwenda kumpa nyowe nyotwara biki batanuzire nyowe Eh? mugende mbanze mwenuze kumuraheze tubone gaza kutambura Twakusiima Faaza ahabw'okutuheereza ekirabo kya endongo egi nk'abanyakitara Film Stars kandi twasiima munonga tutaine bugarukiro. Amiina. Mwebare munonga Faaza. Kale. Kwatayo akandi. Haza yatu endongo, haza yatu endongo, haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Sabula. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Checho. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza Twakusiima Faaza ahabw'okutuheereza ekirabo kya endongo egi nk'abanyakitara Film Stars kandi twasiima munonga tutaine bugarukiro. Amiina. Mwebare munonga Faaza. Kale. Kwatayo akandi. Haza yatu endongo, haza yatu endongo, haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Sabula. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu Nayebare. Nayebare. Twakusiima Faaza ahabw'okutuheereza ekirabo kya endongo egi nk'abanyakitara Film Stars kandi twasiima munonga tutaine bugarukiro. Webare munonga Faaza. Kwatayo akandi. Haza yatu endongo, haza yatu endongo, haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Sabula. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Kyekyo. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza Twakusiima Faaza ahabw'okutuheereza ekirabo kya endongo egi nk'abanyakitara Film Stars kandi twasiima munonga tutaine bugarukiro. Webare munonga Faaza. Kwatayo akandi. Haza yatu endongo, haza yatu endongo, haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Sabula. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, endongo y'ekidongo. Kyekyo. Haza yatu endongo, Nayebare. haza yatu endongo, Nayebare. haza Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.